Yog li no na, lus xyam tas li no rau cov niam cov txiv lawv tias niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, niam txiv tom ub niam txiv tom no, lawv tias tuam niam txiv lwm niam txiv, lawv tias ob tug txiv tuam me koob lawm me koob tom ub, lawv tias ib thiab niam tais ntuab los nus tij nus kwv puag pab vauv. Tsum kev neej kev tsav lawv tias hlob hlob yau yau na, tau luag tom ko. Tej zaum lawv tias hnub no niam txiv tsev xeem Lauj tuaj suab tau niam txiv tsev xeem Xyooj tau Yej Neeb, nrog hau xiab mus tsheb plas tsuv qaj ntawd qab yias tos yaj los pib txoob vaj no nuj nploog nto ntsis. Hnub no nej tuaj tiv neej tiv tsav tiv nruab tiv zeb, tuaj txuas tis txuas tw txuas neej txuas tsav, txuas kev txuas cai yog lub muaj tas nco lub ua tsev yog ua ciav. Tej zaum peb plaub tug txiv tuam me koob lawm me koob, tsis hais niam txiv tom ub tsis hais niam txiv tom no, nej los peb lub zos lub zog tej zaum nej kuj cia siab vam thiab cia so tias peb yuav muaj xeeb muaj xwm los tias muaj qas ncig qas ncaws los tias muab tsuj rau nyog tsuj, tau nyog liaj lwg rhuav me tus cas txuj, muab peev rau nyog peev, rau nyog liaj lwg rhuav me tus cas peev. Peb plaub tug phooj ywg kwv luag los peb muab rau tsis nyog tsuj, tau tsis nyog liaj lwg rhuav me tus cas txuj, muab peev rau nyog peev, tau tsis nyog liaj lwg rhuav me tus cas peev. Peb ua tsis raws li niam txiv los tias poj ua tsis yawm ua cia poj tsis qab yawm tsis yau, zam lub txim pub rau peb plaub tug li ntawd na, yog niam txiv tom peb xwb kev laug tij hlob tij hlob niam txiv ntxawm tij nus kwv puag phij laj nrog vauv na yog. Nqe thib ib li ntawd, nqe thib ob tuaj tham li no tej zaum lub cawv tais tau qhov no yuav tham ib los rau cov niam cov txiv sawv daws hlob tus yau los tias nws tsis hais niam txiv tom ub tsis hais niam txiv tom no, nus tij nus kwv puag phij laj nrog vauv tsoom kev neej kev tsav txhua leej txhua tus. Tseem xyov los tias tej zaum sawv daws kuj yuav ua tsis muab tab sis tej zaum lo lus wb yuav muab tham rau ntawd rau kev neej kev tsav sawv daws tias tej zaum peb muab tham peb plaub tug kwv yag kwv lug peb muab tham qhov phem tej txog kawg peb thiaj tau ua zoo na. Peb ho tsis muab tham ib ntsis txog thaum tau qhov phem lawm peb ho muab los hais no sawv daws ces tias ua cas thaum lub hauv paus nej ho tsis hais li ntawd no ces rov qab txhaum rau peb plaub tug thiab yom. Ces txog tias hnub no peb ua neej ua tsav tiv neej tiv tsav tiv nruab tiv ze, ua tub ua ntxhais ua tub ua nyab los tias tsa tub tsa nyab yim tsa ntxhais tsa vauv yim. Hnub no peb tsa dawb tsa huv tsa dawb tsa zoo, xav tias kom tub ntxhais mus ua lub neej kom xyaum xyom seem nqab nto ntuj kom nploog nto ntsis. Mas thiaj xav tias hnub no caw tsoom kev neej kev tsav tsis hais niam txiv puas yog tom ub niam txiv nyab neej nug tom no, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus tuaj nrog peb zaum lub rooj saib tshoob saib kos, nrog peb tsa tub tsa nyab yim tsa tub tsa vauv. Mas xav tias kom sawv daws haus dej haus cawv, dej cawv hais rau nej, muaj ntau los yuav muaj me rau nej haus thiab. Yog li ntawd xav tias tus haus dej haus cawv, tus haus dej haus cawv kom nco cawv, tham lus los kom nco lus thiab. Txhob ua dhau nkem tshuab. Nej leej twg tshuav plaub tshuav ntug, tshuav xaiv tshuav lus, tshuav chawj tshuav chim li cas los thov hais rau nej tias thov nej zam kom dhau lub rooj no muaj nom muaj tswv, muaj kwv muaj tij, muaj xeej hlob xeej yau, es nej mam mus hais tom vaj tom tsev tom nom tom tswv, es nej txhob muab coj los hais rau saum lub rooj tshoob rooj kos saum no. Yog thaum li peb plaub tug tus me koob los me koob, peb tsis muaj kev txwj laug, peb tsis muaj luag tias tub cob, nus tij cob txheeb, kev txwj laug cob txheeb, peb tsis muaj, tab sis peb plaub tug kwv tij kwv yawg kwv luag, peb saib yog tias leej twg tham yog lawm koob mus yoj xov los nyog lawm peb kuj sim tso tseg. Leej twg tham koob mus tsis yoj xov los tsis nyog tej zaum peb tseem ob laj peb lwm tsis yuav peb hais tej zaum peb rub tes tawm lawm los txhob tu siab ntawd. Mas tham li no rau cov niam cov txiv, seem saub koj los mus hais txog rau cov niam cov txiv cov neej cov tsav sawv daws tias leej twg haus dej haus cawv kom nco dej nco cawv nco lus thiab, txhob lam tau lam qaug dej qaug cawv vwm dej vwm cawv, nrig tus ub nrig tus no, mus khawm tus ub khawm tus no. Ua li ntawd tsis zoo nkauj saum peb lub rooj. Sab pem hais rau nej tias twb ntshai tsam zoo li no thiaj muab lub rooj no coj los rau lub nrab kem sawv daws mas kuv tias sab pem mas tsis pub txuam sab nrad, sab nrad tsis pub txuam sab pem, sab pem nws txawm yuav hais ua ntxeev ua nphau los sab nrad txhob kiauj na, sab nrad txawm hais ua ntxeev ua nphau los pub kom sab pem kiauj, mas sab nrad xyuas sab nrad tau vaj tau tsev, sab pem xyuas sab pem tau vaj tau tsev. Tsis pub kom loj xov kem cuab rau saum lub rooj no tsis zoo nkauj. Ib ntsis peb plaub tug tus me koob lwm me koob peb saib yog tsis zoo nkauj tej zaum peb cheem ob laj peb lwm tsis yuav los tej zaum peb yuav rub nws tes tawm nraum zoov los txhob tu siab thiab li ntawd na. Seem saub muab tham tso tseg li ntawd. Los mus txog rau saum lub rooj tshoob rooj kos mas hais li no rau cov niam cov txiv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, lawv tias poj koob yawm koob, niam txiv tom ub niam txiv tom no, nus tij nus kwv, qhov pib laj nrog vauv, tsoom kev neej kev tsav, muam phauj yij loj txhua leej txhua tus hais tias lub cawv ua ntej wb yuav haus tuaj no yog haus lub me cawv txum pib tuav rooj tawm plaws tuaj mus rau cov niam cov txiv tshab plaws rau neb tus kwv los neb. Lub cawv no tuaj mus cab meej xeeb kum tej zaum muaj txheej xwm peb yuav ua tsis muaj wb so sawv daws mam so li ntawd yuav haus tawm plaws rau sawv daws nawb. Nyiam nco li wb sawv daws coj ntsoov li wb lo lus hais. Yog leej twg tsis nco li, tus twg tseem lab meej hais tias wb tsis tau tham tsis tau hais thiab no los xav hais tias nim no kom kev neej kev tsav sawv daws tus paub tab thoob sib no xaiv kom nrog peb mloog thiab li ntawd na. No ces yuav haus tuaj. Lub cawv no hais rau nej hais tias peb cov zaum saum rooj no, tsis hais tus hlob tsis hais tus yau tsis hais tus laus tus hluas, tus haus tau los haus, tus haus tsis tau los haus hais li ntawd na, mas tsis zam leej twg kiag. Tsis zam wb tus mej koob xwb, ho neb tus mej koob los tsis zam li. Kwv los muab tsis los tham. Lub no loj mus loj li mus li hais na. Lub no wb zam los nej ho zam, wb tsis zam los nej txhob zam.